Maglalaro kami ng Don't Eat the Poison Candy. Challenge. Sa likod ma. Hindi kayo galantaw ka? Ay, hindi maglantaw. Wala na ah. Ako naman. Sige na. Video. Una ko. Save? Safe. Save. Hello. Safe. Save. Safe. Save. Safe. Save. Safe. Poison. Oh! Ikaw. Safe. Ikaw na ilang-puso na Hindi lang. Safe. Grabe ba? Yun mo na lang poison niya. Ang. Ako, yun nanalo guys.